ketika kita sudah memahami la maujid bil ilallah, tidak ada yang wujud yang sebenarnya adalah Allah lalu kesempurnaan nyatanya Allah itu kan kepada insan kepada diri ini ketika sempurnanya nyata memenuhi Allah itu pada insan ketika itu ada petunjuk aku juga Allah Koharo bahasanya bahasa kalam itu aku juga Allah namaku tangan katanya ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين حمد الله فيه في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Para Sahabat Channel Cahaya Kolbu yang dirahmati Allah, kali ini kami menyajikan sebuah video ceramah singkat kajian Tasawuf Ma'rifatullah yang disampaikan oleh Guru Ustaz kita yaitu Ustaz Irsuadi Sag terlebih dahulu silahkan beri dukungan kepada channel cahaya Kulbu ini dengan menekan tombol subscribe nya dan tombol like nya juga ya semoga kita semua para sahabat channel cahaya Kulbu mendapatkan keberkahan rahmat karunia riski ilmu petunjuk serta pertolongan dan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan video ini, drama singkat yang disampaikan guru ustaz kita ini menjadi amal ilmu kegiatan untuk kita semua, terutama bagi kami yang hina fakir ilmu ini. Mari kita sama-sama menonton videonya menyimak dan mendengarkan Bapak Ibu yang dirahmati Allah mudah-mudahan kita semua diberikan Allah dan pemahaman untuk mendawamkan, mengistiqomahkan atau mengaplikasikan bahwa aku Allah diriku tiada itu yang pertama ya yeah. ketika kita telah mampu mengenal dan memahami bahwa diri kita itu tiada dan yang ada itu hanya Allah disitulah muncul pada diri kita ini suatu kesadaran yang disebut namanya kesadaran Allah kesadaran Allah itu maknanya la maujud bil haqqi ilallah tidak ada yang sebenar benar wujud secara mutlak yang nyata pada diriku, waktu memandang, waktu mendengar, waktu berkata, waktu mengetahui, berkuasa, berkehendak, dan hidup itu adalah Allah. Jadi, ketika kita telah memahami bahwa Allah itu yang wujud secara mutlak, maka ketika itu telah ada namanya kesadaran Allah itu pada diri. Jadi, ketika telah ada kesadaran Allah itu pada diri, ya, disitulah kita memahami, ya, dengan kesadaran yang sudah Isbatul Yakin, bahwa segala-galanya itu adalah Allah. Nah, bagaimana cara pemahamannya? Ya, pengamalannya ketika kita memandang, ditikotkan di situ, aku yang memandang. Ketika kita mendengar, itikotkan di situ, aku yang mendengar. Kata-kata aku yang Ustaz sampaikan itu bukan akunya kita iswardinya, tapi akunya Allah. Karena tadi udah Ustaz sampaikan bahwa makna kata aku itu, karena Allah cuma yang ahad, Allah cuma yang tunggal, maka kata aku itu, itu adalah kata Allahnya. Jadi boleh diitikotkan, lalu diambil Rasa dan paham di dalam itikot itu Aku yang memandang Aku yang mendengar Aku yang berkata Kalau bahasa umumnya begini Bapaknya Ibu Mahaminya uh, Ini petunjuk yang dibukakan Allah Rahasianya untuk jamaah Tapi diberikan ilmu dulu sama Ustadz Ketika kita sudah memahami La maujid bil haqi Tidak ada yang wujud yang sebenarnya adalah Allah Lalu kesempurnaan nyatanya Allah itu kan kepada insan, kepada diri ini. Ketika sempurnanya nyata Memenuhi Allah itu pada insan, ketika itu ada petunjuk, aku juga Allah koharo, bahasanya bahasa kalam itu, aku juga Allah namaku tangan katanya. Lalu ngomong pula jari ustaznya, aku juga Allah namaku jempol. Aku juga Allah kata telunjuk, namaku telunjuk. Lalu ngomonglah semuanya, "Aku juga Allah, namaku kulit. Aku Allah, namaku urat. Aku juga Allah, namaku tulang." Begitulah sebenarnya kesadaran Tuhan yang mesti aktif, yang mesti hidup di dalam rohani dan jiwa kita. Ketika telah aktif rohani dan jiwa kita tentang kesadaran Allah, maka apapun aktivitas dan perbuatan yang kita lakukan itu. Tiada tiada yang ada lagi melainkan yang ada sebenar-benar yang ada dalam perbuatan beraktivitas itu walaupun sebesar zarah, itu tiada lain adalah nyatanya perbuatan dan kelakuan Allah semata-mata jadi ini cukup dipahami disadari dan dimengerti nah, kalau kita sudah memahami dan menyadarinya dengan paham yang sebenar-benar paham tinggal kita melaksanakan saja lagi tak perlu lagi diitkorkan tak perlu dijazamkan lagi sebab kalau dijazamkan masih ada juga terpandang nanti dua wujud ada yang menjazamkan ada yang dijazamkan padahal yang menjazamkan yang dijazamkan yang mendawamkan dan yang dimedawamkan itu tidak lain hakikatnya adalah satu jiwa jadi cukup Bahasa Ustaz dipahami, disadaran, di dimengerti saja Bapak Ibu. Namun untuk melatihnya, begitulah caranya tadi. Karena Allah sendiri menyampaikan begini, kata Allah itu, Innal Abdi Iza Ahbab Tuhu Kotal Tuhu Dia Tahu. Sesungguhnya hambaku, apabila dia telah aku jadikan sebagai kekasihku, Kotal Tuhu maka aku yang bunuh akan keakuan dirinya. Aku yang bunuh ya akan sifat-sifatnya. Telah aku bunuh akan keakuan wujud dan sifat-sifatnya. Wa ana dia tahu. Maka akulah pengganti daripada wujud dan sifatnya itu. Maksudnya, kalau Allah sebagai pengganti wujud daripada sifat hambanya yang dibunuhnya itu, maka sebenarnya yang memandang itu ya aku tuh. Ya aku yang memandang tuh, aku yang mendengar itu. Aku yang hidup itu sebenarnya, enggak ada siapa-siapa. Nah, jadi ketika sudah paham kita bahwa Allah itu semata-mata yang wujud dan yang berbuat, cukup dirasakan, dipahami dan diamalkan saja lagi Bapak Ibu. Jadi tidak perlu lagi jazam itu. Kalaupun kita terlupa, disitulah kembali Allah mengingatkan kita, cepat kembalikan kesadaran dirimu itu kepada aku pada saat kamu lupa siapa dirimu makanya kuncinya Allah katakan ini turun ke syariat apabila hambaku ingat akan aku aku juga ingat akan dirinya secara makna hakikatnya siapa yang lebih dahulu ingat, apakah kita lebih dahulu ingat Allah atau Allah lebih dahulu ingat akan diri kita Nah, secara makna hakikat, yang lebih dahulu ingat itu bukanlah kita. Yang lebih dahulu ingat itu adalah Allah yang ingat akan diri kita. Ketika Allah lebih awal mengingat akan diri kita, ketika itulah kita baru terbetik dan terlintas di dalam hati kita, bahwa kita itu ingat akan Allah. Namun secara pandangan syariatnya kita yang lebih dahulu ingat Allah, baru Allah ingat akan diri kita. Begitu cara mengambil pahamnya Bapak Ibu Sama dengan berzikir Subhanallah, subhanallah, subhanallah Secara suhirnya Lidah ini lebih awal menyebutkan subhanallah Baru dihantarkan ke hati nah, Diucap di lidah, hantarkan ke dalam hati Itu secara syariat Sebenarnya dalam penang hakikat terbalik Apa yang dilapaskan oleh lisan Itu sebenarnya ya itu dihantarkan oleh hati maknanya hati lebih dahulu menyebut Subhanallah barulah dia hantarkannya kepada lidah disitulah lidah itu baru menyebut Subhanallah inilah dalam bahasa kaji yang zohir menunjukkan yang batin apa yang diperbuat oleh lidah itu sebenarnya kenyataan daripada hati ini sebenarnya lebih dahulu hati berzikir Barulah lidah mengucapkannya lebih dahulu. Hati mengingat, baru lidah melafaskannya. Jadi, bahasa ustadz selalu menjelaskan bahwa tubuh ini selalu berimam dia kepada hati. Apa yang diperbuat oleh tubuh itu sebenarnya nyatanya perbuatan kehendak hati. Kalaulah tubuh berimam kepada hati, lalu hati ini berimam kepada siapa? Hati ini hanya berimam kepada Allah. Disitulah Allah mengatakan, wa mayyumin billahi yahdi kalbahu yahdi linur, Barang siapa yang telah benar-benar beriman kepada aku, aku yang akan beri hidayah dan petunjuk ke dalam hatinya. Ketika hatinya telah aku beri hidayah petunjuk, maka bukti hati yang telah mendapat hidayah petunjuk, maka dia akan memerintahkan seluruh anggota tubuh ini untuk melakukan hal yang baik. Mata selalu diperintahkan oleh hati untuk memenang kepada yang baik. Telinga selalu diperintahkan oleh hati untuk mendengar yang baik. Itulah buktinya bahwa tubuh ini berimam kepada hati dan hati juga berimam kepada Allah. Allah itu berimam dengan dirinya sendiri. Mungkin itu uh, pertama, Bapak Ibu, ya, uh, khusus Ibu kita, untuk mendawamkannya sebagai kesimpulannya. Munculkan selalu kesadaran Allah pada diri kita bahwa tidak ada sebesar zarah yang berbuat pada diri kita, melainkan nyatanya perbuatan Allah. Sebagai dalilnya, ma indakum yanfadu wa ma indallahi kul min apa yang ada pada dirimu? Pada saat kamu berbuat bergerak, sebenarnya itu adalah semu. Itu adalah bayangan saja, enggak ada bayangan, tidak punya hakikat. Dan apa yang wujud dan nyata pada diriku, itulah yang sebenarnya. Sebenar Kenapa kul kulumin inilah? Tiap-tiap segala sesuatu, gerak, dan diam itu datang daripada sisiku. Sebenarnya, gerak dan diam itu, itulah kenyataan nyatanya diri aku, karena aku cuma yang tunggal aku cuma yang ahad, aku cuma yang yang wahid yang tidak ada wujud yang lain siapa-siapa di sana, aku dan di sana. Itu yang ditanamkan Ibu untuk melatihnya. Mungkin itu Pak Ardi ya. Ya Ustaz. Para sahabatku channel Jamiul Qulbu, semoga apa yang disampaikan oleh guru Ustaz kita tadi menjadi amal ilmu perbuatan serta menjadi keberkahan untuk kita semua. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan kami yang hina ilmu ini. Atas nama dari kami, channel Jaliya Baru, Aku mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.